olen Merilin, 18-aastane Tartust ja ma arvan, et mina peaksin saama fotomodelliks, sest mul ei ole sellist võimalust olnud. Ja ma tahan näidata, et ka minusugused suuremad tüdrukud võivad selle ala edasi liia. Tugevemaks küljeks on suur tahtejõud, sõbralikus, rõõmsameelsus ja ma pean alati aegadest kinni ja mulle meeldib inimestega suhelda. Ma arvan, et minu fotosessioon läks hästi ja kaupa jäi juba rahule. Ma arvan, et ilus foto tuleb alati siis, kui naeratada.